Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta thanbangpi Moromi Phangchopi pensi abirta nangpaklang ponpo. Pini pherangke pen nangpale birta arjupon pame sinang. Non nelitum kedo lake Rongkhang havar mate Langchingbar alongsi dolo. Pini ingdeng 19 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along pini kepajutsi angdeng lo. Lasi tirikam maiphu atum pen le ethe theni alam arjupon thulo ne. Non nelitum dak tirikam maiphu alongsi dolo, lasi latum pen le ethe theni alam tame arjupon lo ne. Oh, neli Rongkhang KCS Zonal President ilo, neli men Senot Enghi. Nelitum la 19 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongkhang along nelitum la non unit kep an pensi, Terang kep angbong pensi nelitum chepate jut rangrang lo. Tangte pining la aterang lenting amen nangthan-ik manta? Oh, aterang amen than-ikji. Isi abang ke Chengbiri lo, anpar ke Umcheret, kethom abang ke Langchingbar, phli abang ke Tengralangso, pho abang ke Borthoiso, throk abang ke Langhan, lapen ke throksi Satgaon, nerkep Hanlokrok, sirkep Hongkram, kep, lalo si tene yang Hongkram. Oh, Hongkram. La-ansi nelitum chepate ponbomlo. Lapen labangso 19 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje atumi pen nelitum kachepate sai angdeng dengbom dengbomsi pini an abang ke non nelitum jut rangrang lo, non eson sonni anchot lo nangchepateji, lapen ke malomso philo ponte porphai hini pen ke raram meeting pisi kedoji aphansi chesik lo. Tangte la Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pi apotsi binangkok? Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi nangkok alamthe lahelo. Ilitum akhei atum ke khei kangthim pu amat aphrang phrang ke ilitum bang Durga Puja lo pulote hadaksi cheto chelangdunpo, do-an akhi adat tame hadaksi chevardun. Lasi nelitum Karbi Cultural Society ahin pen tame labangso abang kamathapon lahelo je itum akhei ta khei kangthim apot, itum bang along kelangdunji akam avelo, emethang ajutang jubat apindeng sumpot, lale pangtang nang pangcholo nang, dak le rat det cheto chelang nang pusi nelitum chesik si klemponbetlo. Tangte la Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along la ove kimi atum aphan jasemet pen la ove kimi atum aphan ko-an chingthor angthek si thekpon nang? Oh, non nelitum kelang dam ateng pulote ahokpet abang ke chingthurbomlo asonsi, pharo angbong pen sari kuri anbak ke khei aphan kachinghon lapen jutang aphan kachinghon, pindeng sumpot kachinghon klanglo. Setame asapso dolang, lasi labangso kapeplenglimji aphan abang nelitum Rongkhang Havar Zonal Committee ahin pen tame un-an pen nelitum kabor-i aphansi chesik chedanglo. Tangte la ladak la Langchingbar havar along mane aphrang phrang pen ta lapuson Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje bipon-iklo ma? O ahok, nelitum Rongkhang abang ke pining pensi ningkan hini avelang, chuning abang ke halaso avur ajoine pen amat nelitum arnisi pu klempon chot anatlo, pining pen abang ke nelitum klemponlo lapen labangso arong aje nangkebi pen abang ke rat atum ta aning arong tikpak lapen labangso Rangsina aklam Langchingbar a-field aphan ta asap pa-develop pichetlo. Tangte choro lo, nangli tangte. Lahelo, ilitum la ZKYF mate la Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso ilitum kebi nangkok alamthe abang ke lapu helo. Ilitum ta la ahor atin sitame ilitum labangso Karbi atum ta labangso mena jutang jubat da nim rokom labangso se asapso ke Karbi khei jutang along Karbi ta khei kangthim pu laso jutang laso ingthimlim pu laso abang message mate pa laso angsong angdeng pateng pateng ahavar tin ta laso abang katalon ke kenangsot pusi labangso nelitum je ahavar tin ta labangso abang talon nangkoklo, la-an chotlo. Ante nangli men nangchethan nangji ma? Neli men ke Babu Ronghang, dak Tika Langchingbar KCS aterang. Nanglitum son kalsi chepate dun-iklo? Nelitum son non kedamtang ke son 13 pen son 7 an chepate dun. La son 7 angbong pen kopi pisi nanglitum chepate dun-iklo? Son 7 angbong pen nelitum Ritnong Chingdi, anpen Nimso Kirung, Lun Sampung Pinso, Lun Kimi, anpen Lun Sampung Arloso, anpen ke Lun Chethak, anpen Ritnong Chingdi mo kini lo, anpar Lun Barim Arloso. Anpen, anpar karju pen kethak, anpar hala Chisik Sipin pen lam ejai pan. Ante lapu-an nangtum chepate dun-et pen nong-e kevan ko-an bak si do? Nelitum lapu-an chepate dun-et pen phli lo anong-e van. Kopi pilo nangthan-ik thek? Nimso Kirung abang second longlo, pen karju pen kethak second, anpen Chisik Sipin pen lam ejai ta second, anpen ke Pongoi Lun Arloso la ta second, anpen de, oh, la-an lo, phli lo. Ante nangtum la Chisik kedang ni ko-an apor enlo nangtum? Tum hini ke kacharli long ke nithom na. Hini ke hithi rui bak do he. Seta monit kepleng ke nithom ke charli long. Nangli men kopi-iklo? Neli men ke Waisong Inghi. Nanglitum aterang amen nangchethan-ikji ma? Nelitum aterang amen ke Umcheret Pera Langso aterang pen. Nanglitum kachepate son ko-an do? Kachepate ke kadokave son 6 bak dolo kachepate tang. La son 6 angbong pen kopi pi kachepate dun pen nong-e kelong lapen koson son na kachepate dunlo nangthan-ik ma? La kedamtang an kachepate ke Lun Sampung Pinso, la kimi alun pen, la ejirlo ke Nimso Kirung, Musora Kehir, anpar ke Karbi Keplang, lapen Pirthe Kikim. Ante lapu-an chepate dun-et pen son ko-an anong-e si nanglitum longpon? La son 6 kedamtang an non result kepipe dolang, setame la son 6 chepatedet pen son 4 an ke longtanglo. Ante nangli men nangchethan-ik ma? Oh, neli men Borlongki Engleng, nelitum Borthoi so KCS unit pen, neli president lo. Ante nanglitum kachepate son ko-an do? Nelitum kachepate son 13 do. Setame non son 3 abang ke chepate telang, non si pu chepate bomlo. Hala bad baki abang ke chepate tang si long. Ante pulote nangli nangthan-ik ma so, pi pi chepate dun? Oh, nelitum Lun Sampung so-arlo ajir isi, ako Lun Sampung laso pinso ajir isi, lahei abang ke chepate tanglo. Last anpar ke hala Bongoi alun, hala abang ke Lun Barim la, so-arlo pen. Ako Lun Barim do telang lapen so pinso atum aphanta ko chepate tang pen an son 7 ason abang ke chepate tang si long. Lapu-an chepate dun-et pen nanglitum son ko-an si nong-e longdunlo? Noi, adap announce ke announce hadi, hala pini kelongdun tang apot pan myo. Oh, son 7 bak dolo nelitum a-unit pen kelong ta. Kopi pi anong-e si nanglitum longdunlo? Lalo pamo pen neli kaningje la Lun Sampung. Lun Sampung so pinso ta longlo. Lun Sampung so-arlo ta longlo. Lun Barim so pinso ajir abang ta longlo. Bapthali ke-ap ta longlo. Kinglongdang kekat ta longlo. Chisik Sipin pen lam kejai. Lata nelitum longdun. Nanglitum te lapu-an arni ni ko-an si hoklo nangtum dak kachesik kachedang abang? Laso dak chepateji aphan chesik chedang nelitum chiklo jon sose nelitum chiklo jon neli pura sita chok. Nelitum ladak nangchepatedunji aphan apor ke-en kacharli thema pi-oi ke kali. Methang jutang jubat aphan ta chepatheponji paklarponji pulote ili methang pen ta labang ke kacharli nangji. kenangsot lapen kacharli sitame sung-o amatsi nelitum apor abang ke chiklo jonni ahisap ke-endet. TK News pen nangpale birta lapu-ansi kangton iklo. Kardom.